ferðast loftin blá. Hæ, litla. Langar þið að leika? Já, eltingaleikur. Ó nei, þú sleppur ekki svona. Hey! Ég komdu. Nei. Þegar ég næ þér þá myndu. Ekki stríða mér, Gilli. Mig langar að fljúga. Ekki málið. Ég veit hvað þú þarft. Fylgdu mér, Pablo. Ertu viss að þetta virki? Svona nú. Fyrirgeðu. Hey. Eru ekki allt í lagi? Jú, fínu lagi. Held ég. Langar þig enn að fljúga? Ég hef sko maður hugmynd. Hvað ertu að gera, yrðlingur? Ég sé þetta, frúugla. Pablo lokar að fljúga. Ó. Ó. Nei, nei, refir fljú ekki. Það gengur aldrei. Ég flý. Sjáðu þarna. Ég sagði að það ætti ekki að leika sér að þessu. Hvernig kemst ég niður? Ótrúlegt. Ég að dreyma. Ég hér. Ó. Svífandi svið. Æ, þetta í fyrsta sinn sem ég sé ref fljúa. En alls ekki það síðasta. Ætjú! Leikrættir Víðir Guðmundsson, Ólafur S.K. Þorvalds og Þrúður Vilhjálmsdóttir. Þýðandi Guðfinna Rúnarsdóttir, Íslensk talsetning, Stúdíó Sýrland.